patikha Santir Bazar ni MLA Pramod Reang ni amchaio. Thangnai sal 4 ni simi o amchaini borok twi tei pherang chatwi manya wngwi tongkha. Haphangni thani o wai wai komung rwibo mungsa samung wngliya. Haini bai yogya wngwi phungni dam 6 ni simi ha kotor rwk lahar kasur laikha o amchaini borokrok. Patimano twi amchaini borok sakha. Thangnai sombar ni simi nokbar watwi phai chini oro ne kothorok kwlai, thangnai robbar ni simi kothorok kwlaiwi nok rok amo bai bai kha, hwnkhe buphang waphang rok baiwi amo chini current rok keboni kwrwi kha, hwnkhe twi kwrwi, current ni uporo si twi chwng motor bai ma khlaio. Hwnkhe twi kwrwi, current kwrwi, chwng amo twi sara chwng cholwi manya, hwnkhe no chwng tabuk eto din wngkha, ek sapta, eto 6 din moton wngkha, haini bagwi chwng tini lama ma kasulai phaio. Obo sajak, chini oro member rok no sajak. Chini chwng le twmani sathai, chwng le MLA para si chwng le hinkhe. Tamni le siyang nai ba, bo hinle oro ni tam siyang nai ba. জল না দিয়ে এতদিন পর্যন্ত গাড়ি করে আমাদেরকে জল দেওয়া হোক এবং ইলেকট্রিক আজকের মধ্যে যদি ঠিক করে না দেয়, আমরা বাধ্য হব বৃহত্তর আন্দোলন যাওয়া। আপনারা এই ব্যাপারে কাউকে জানাইছেন নি? জানানো হচ্ছে, ইলেকট্রিককে জানানো হচ্ছে, আর ডিআরডব্লিউএসকে জানানো হচ্ছে, এসডিওকে জানানো হচ্ছে। তারা বলছে, এই তো আজকে 12 দিন হয়ে গেছে, কি বলবো আর, বলার তো আর কিছু নাই। এভাবে কি হয়? Twi tei pherang chatwi mayani bagwi amchaini borok belai jwngjalo tongnani nangkha thangnai sal 4 romwi. Kokthumni bisingtwi phunukjagwi haphang bobotwi yapri seno abo nukjaknai.